Gloire à Dieu. Voilà. Voilà, frères et sœurs, eh bien, bonjour à tout le monde. Bienvenue dans la présence de Dieu. La kot nou koz laparol de Dieu, Dieu est présent. Merci à tous ceux qui, de par le monde, peu importe ki pei zot trouv zot, e ki kapav swiv nou, parski le mwayin mo pe servi, li mondial. Mersi. E mo krwar pa se enn azar se matin si ou konekte avek mwa isi, Abbé du Tombeau, mo dan batiman de legliz. Mo krwar se enn plan de Dieu, parski seki ou pou ekoute, seki mo ena a partaze de la part de Dieu, sertennman pou benefisie ou. Mo konvinki de sela. Alor, avan nou al pli lwin, les nou dir le Seigneur mersi. Voilà, Seigneur, ce matin, merci pour l'opportunité que tu donnes moi pour annoncer ta parole, Seigneur. Mo rann twa gras, Seigneur notre Dieu, pour la révélation de ta parole. Tu es au courant, Seigneur notre Dieu, ce qui le peuple besoin entendre ce matin. C'est pour cela, donne-moi cette inspiration ki mo konvinki vinn de twa. E mo kone ki sak dimoun ki ekout mwa se matin, li pou vreman beni, Seigneur notre Dieu. E tou laglwar, tou loner, li revenir a twa tousel, Seigneur. Merci, notre Dieu. Amen. Alor, mo pou lir enn verse se matin, e le Psaume 37. Le Psaume 37. Mo lir ke le verset 4. Regarde ce verset. Fais de l'Éternel tes délices, et il donnera ce que ton cœur désire. Très joli. C'est un verset ki tou krwayan rezwir zot de sela. Zot kapav demann Bondie tou seki zot dezire. Se seki nou konpran ziska prezan. Est-ce vrai? Mo pou explike taler. Tou seki nou dezire, e ce que ton cœur désire, to kapav gagne, Dieu pou donn twa. Me mo pa krwar ki vremem nou kapav demann tou seki nou leker dezire. Mo explik mwa bien klerman. Mo pa kapav dir, Seigneur, e mo explik sa plito avan. Ce verset finn montre le krwayan ki demande pena baryer, pena limit, li kapav demann seki li anvi, parski li dir, tou seki to leker dezire. Me regard sa, mo pa kapav dir, Seigneur, to kone, donn mwa enn bon boutey wiski, oubien enn bon prostitie, mo al pran di bon tan. Li kler. Donk, parski dabor, le komansman di verse, li dir, fais de l'Éternel tes délices. Si Bondie mo delis, donk mo bann demann, li restrin. Mwa, mo fek sit lexanp, mo pa kapav dir Bondie, donn mwa enn bon boutey wiski ou enn prostitie pou mwa al pas enn bon letan. Li inaproprie. Donk, ce matin, le sujet, le titre du message de ce matin, ce sera Mind Your Wants. Mind your wants veut dire, check bien to bann demann. Get to bann lanvi. Eski to ena enn drwa vremem? Bann, sa verse mal konpri, hein, depi lanwit de tan. Seki to leker dezire, alor demann Bondie ninport kwa. Me non, mo fek explike. Bon, le titre, c'est justement Mind Your Wants. Check to bann dezir, check to bann wants, check to bann lanvi, seki to anvi. Check sa bien. Li pa vremem san baryer, hein, li pa vremem san baryer. Non, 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 zame. Merci Jésus. Merci Jésus. Bon, pou mwa, zot ena enn danze deryer la. Tou seki ou anvi zordi, ou lanvi, right, ou lanvi. Ena enn danze deryer la, parski sak anvi ena enn become, ena enn devenir. Seki ou anvi, ou pou devenir. Bon, mo pou eklersi mo pwin bien kler taler. E swiv mwa ziska lafin, sertennman. Mwins ki 1 er de tan. Ena enn become. Lakestion ki mo poz mwa zordi, eski seki ou ete zordi, ou pa finn enn, mo nou dir, enn devenir, enn become de seki ou finn anvi dan lepase? Eski pa enn ou bann anvi ki fer ou vinn seki ou ete zordi? Sa se lagrann kestion. Mo donn lexanp, sa ve dir enn become deryer sak anvi. Satan, pardon, Lisifer, mo pe parl de Lisifer. Lisifer, se enn personaz tre inpresionan kan Bondie kre li. Mo pa pou dekrir so bote e seki li ti ete, so fonksion, et cetera. Zot deza okouran. Me sa personaz la, sa antite la, li ena anvi depas Lesegner, li ena anvi met so zetwal pli lao, pli lao ki Die. Pa mem a nivo de Die. Regard so lodas. Li ena anvi. Eski li ena drwa anvi? Wi, si, li anvi, li gagn drwa anvi. Li ena anvi. Li ena anvi depas letwal de Die, li ena anvi vinn higher than God, kouma nou dir. E ki'nn arive? Li'nn became Satan. Li'nn vinn Satan. Li'nn devenir Satan. Seki afirm seki mo pe dir, deryer sak anvi, ena enn became. Fer bien atansion. Deryer sak anvi, eski li libere vremem? Non, non, pa vre. Le verse pa met sa kouma le kretien pran li depi lanwit letan. Seki to leker dezire. Non, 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 li pa vre. Trouve? Ena enn became. Bon, nou pou vinn ek sa taler. Les mwa pran enn verse dan Zak ki tre koni. Tre koni. Pran enn verse dan lepit de Zak, dan, wi, vwala. Le liv de Zak, lepit de Zak, le sapit 4, mo lir le verse 3. Seki konfirm seki mo pe dir. Vous demandez et vous ne recevez pas, parce que vous demandez mal, dans le but de satisfaire vos passions. Donk, zot trouve la, fo pa le krwayan li krwar ki lademann, so demann kapav san baryer. Non, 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 non. Bann demann la ena enn baryer. Fo pa nou mal interpret seki to leker dezire. Si Leternel to dezir, to demann seki pou pler Bondie kanmem. Bon. Li dir, adilter ke vous êtes. Pli tar, mo pou vinn sa zistwar, pourkwa Die ena enn relasion mari e fam. Kouma nou dir, disregarding gender. San pran kont le genre, si je suis masculin ou bien féminin, qu'importe, Dieu est mon mari. Li sonn mal dan mo labous, me enn zour mo pou explik sa tre klerman. Mo pe vinn ek sa pli tar. Akoz sa, mi servi lemo adilter. Li dir, adultères que vous êtes, ne savez-vous pas que l'amour du monde est inimitié contre Dieu ? Celui donc qui veut être ami du monde se rend ennemi de Dieu. Donk, par mo de, vwala. Mo dir sa dan Message, vwala seki Message dir. You are cheating on God. Cheating on God, se kwa? Se parey kouma enn fam oubien enn mari ki pe cheat lor so konzwin, swa fam, swa mari. Li pe cheat. Wi? Li dir, you are cheating on God, because as husband la, if all you want is your own way, seki to pe demande la, li to prop sime la. Flirting with the world. To demann, to pe flirte avek lemond. Donk, kot sa amenn nou la? Sa amenn nou a realize ki napa krwar seki nou krwar de tou bann ane. Personn pa'nn explik nou sa, mo pe explik sa se matin. Demann Bondie seki to leker dezire, ok, pa de baryer, demann Bondie seki mo anvi, mo pou gagne. Manti, pa vre. Non. Ena enn tre bel, bel danze deryer, danze deryer. To pe demann kiksoz ki petet pa pler Bondie. E dayer, ena lezot verse, demann selon so volonte. Mo pa pou rant ladan, kwaki sa se vre. E mo pe anvi montre, nou bizin ekraz sa baryer ki zordi, nou bann wants, nou bann anvi, nou bann dezir, nou bann demann, pa'nn konn baryer. E le danze, se ki ena enn became deryer la. Pou devenir kiksoz. Taler mo pou met sa bien kler. Mersi Segner. Mersi Zezi. Mintnan, si mo bros enn tablo de Lisifer limem, e kouma koze kreol dir, to lizie pli gro ki to vant. Se inpe sa koze kreol. Mo krwar tou Morisien konpran mwa. Tou seki sa Lisifer la ti ena. Mo pa pou rant dan bann detay ki li ti ena. Pli zoli minister, dan ladorasion, limem pli zoli, li bien zoli, limem li personaz la, lantite la, li bien zoli. Kan mo dir parfe la, mo pa vremem kone ki sa ve dir parfe dan zoli. Mo pa ankor zwenn dimoun parfe dan zoli. Me li ti parfe an bote, nou realiz sa. E still, li ankor ena enn wants. Still, li ankor ena enn dezir, li ankor ena enn demann. Li ankor ena enn wants, enn anvi. Kreol dir sa bien, to lizie pli gro ki to vant. Pa kone ki li pou demande. Pa kone ki li anvi. Pa kone ki li anvi. E lanvi, se enn pwisans extraordiner, sa. Kan ou anvi enn zafer, lanvi, lanvi, wants, angle apel sa wants. E se enn extra pwisans, sa. Nou, petet nou finn ignore. E akoz sa bann danze la, se matin, mo pe abord sa size la avek lagras de Die. E mo krwar nou pou vreman beni kan mo pou kontigne avek sa. Pou montre ki lanvi, nou pena drwa anvi tou kiksoz. Lanvi, se enn extra pwisans, sa. Mo donn ou enn lexanp. Kan ou anvi enn zafer, ou pou disregard seki nou apel common sense, seki nou apel lozik, seki nou apel sazes. Nou disregard sa. Nou pa pran li kont. Nou pa konsidere, lanvi ki so lafors, hein. Nou pa konsider common sense, bon sans, kouma nou dir. Nou pa konsider lozik. Se seki Lisifer fer. Dan so lanvi, li konsider common sense, li konsider lozik, e se pa posib sa. Al pli lao ki Bondie, pena lozik ladan. Seki nou apel lasazes. Trouve? Dan so lanvi, li, Lisifer, pena tou sa, common sense, lozik, wisdom, pena ladan. Ou trouve kouma li danzere? Lanvi, li pa konn baryer, li. Lanvi, li extra danzere. Sa rapel mwa enn personaz ki mo ti a kontan zis komante sinpleman. Mo pa pou rant dan bann detay parski mo ena enn tigit letan. Se Akab. Imazinn ou Akab enn lerwa. Li ena enn terin vwazin avek enn lot misie. Li ena enn terin vwazin avek enn lot misie. Li anvi gagn sa misie la so terin. Li fer demann, li al dimann misie la, donn mwa to terin. Misie dir, non, pa pou donn twa terin la. Pa akoz to lerwa mo bizin donn twa terin la. Non, li pa pou donn twa. E li ar so fam, Zezabel, zot komet enn krim pou gagn sa. Sirtou fam la ki fer sa. Zot konn bien Labib. Se Zezabel ki komet enn krim pou gagn sa. Get ziska kot sa li ale kan ou ena enn lanvi. Get sa, kot li ale kan ou ena enn lanvi. Eski mo pena rezon zordi gramatin pou dir ou, mind your wants? Ah wi, mind your wants. Vey to lanvi. To pa gagn drwa anvi tou kiksoz. Mind your wants. Mo pou repet sa fraz la souvan la, hein. Get sa kot zot ale, fer enn krim pou gagn seki Akab anvi. E la, lafam dir li, to kone, mo resi tras sa pou twa. Kouma pou enn krim? Get lanvi. Mersi Segner. To kone, kan mo realiz, zordi lom, mwa ek ou zordi, li vre nou ena boukou anvi. Nou ena boukou anvi. Boukou anvi. Me li pa permet, li pa permet sa. Si Bondie to delis, li pa permet sa. E kan to pou kone ki vremem ena enn big game deryer la, ena enn big game, ena enn devenir, si personn pa dir twa li, mo pe dir twa li zordi, to pou fer bien atansion a to bann lanvi. Mind your wants. Ekout sa bien. Mo frer, mo ser, realiz bann Zwif. Realiz bann Zwif. Zot gagn manze ki apel lamann. Mintnan, mwa ek ou, nou pena enn lide se kwa lamann. Nou ena enn lide bref. Me kan mo lir laparol de Die, Labib apel sa le blé du ciel. Tann sa, tann sa fraz la. Lamann, se le blé du ciel. Se heaven food sa. Mersi Segner. Se manze bann anz. Get ki zot inn gagne. Mo ena rezon pou dir, to lizie pli gro ki to vant. Kouma koze kreol la dir. Trouve? Get ki zot inn gagne. E mo pe san pas bann detay, bien zot ete, proteksion zot gagne, mo pe san pas bann detay. Get zot lanvi. Nou anvi manz bann ansien manze. Zot rebele kont laparol de Die. Zot rebele kont Die. Lanvi, enn move zafer sa. Enn move zafer. Koumsa mo dir, mind your wants. Check bien to lanvi. Fo pa to lanvi amenn twa dan trou. To lanvi pou amenn twa bien dan trou. Mersi Zezi. Enn zour, bann la dir Lesegner koumsa, kisannla ki pli gran dan le royaume de Dieu? Kifer poz sa kestion la, hein? Me, to anvi vinn gran. Enn move lanvi sa. Enn move lanvi sa. Sela ki pli gran dan le rwayom de Die. Lekris pran enn zanfan met devan zot. Zot rapel sa? Ena enn travay. Redwir a enn zanfan. Bon, mo pa pou al dan bann detay. Enn zour, zot poz enn kestion, get la, mo pe koz zis lanvi la. Lanvi, wants. Enn zour, bann la poz enn kestion, dir koumsa, ki pou ariv Zan? Sa se bann gro, gro poumon, sa. Se bann gro leker. Segner, ki to pou fer avek Zan? Parski nou pe konstate to inpe pli kontan Zan. Li pa pli kontan Zan, li. Se enn lot zistwar, Zan pli raprose ar li. Li pa pli kontan Zan. Zame Bondie pli kontan enn dimoun ki lot. Pena partizan ar Bondie. E bann la inn trouv sa, zot santi sa. Ki pou ariv Zan? Zot anvi kone. Lekris napa reponn zot. Non, napa reponn zot. Li reponn zot fason bien bizar, kot zot problem trouve ladan? Ki ariv Zan, ki pa ariv Zan, kot zot problem trouve ladan? Trouve li pa reponn zot? Me mo anvi soulign sa zistwar lanvi la, anvi. Anvi, ki anvi, ki kalite pwisan, li pwisan sa. Anvi, li pa pran kont common sense, le bon sans, non. Lanvi, li pa pran kont lalozik, ena enn lozik deryer la, non, li pa pran kont sa. Wi, ena enn lozik deryer la, la, non. Nou zis anvi, anvi kone, ki pa rezon. Fer atansion a, mind your wants, vedir fer atansion to lanvi. Get bien to lanvi. Mersi Zezi. Mersi Zezi. E Zezi Kris pa reponn zot. Mo kontan kan mo get Salomon. Salomon, mo frer, mo ser, li ena enn bon lanvi kanmem. A enn moman done so lavi, li pa fer tou zafer bon dan so lavi, hein. Mo pa pou salie Salomon, fer tou zafer bon dan so lavi. Non, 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 li imin. Li ti anvi ena lasazes e lintelizans pou gouvern le rwayom. Right? Sa se enn bon lanvi. E kouma mo dir taler la, deryer enn anvi, ena enn became. Deryer sak anvi, ena enn became, ena enn devenir. Se sa ki danzere. E kan li finn ena set anvi, ki li devenir? Li vinn bien ris, bien saz, bien famous, laglwar. Li gagn enn ta, enn ta ladision Bondie finn fer ar li. Ou trouve? Ki soutenir mo lide, se o depar ki mo dir, se ki deryer sak anvi ena enn became, ena enn devenir. Satan ti anvi, pardon, Lisifer ti anvi vinn kouma Die, li devenir Satan. Ena enn devenir deryer to lanvi. Li tre, tre danzere. Enn zour, bann disip, zot trouve ki ena lanvi. Mo pe koz lanvi la. Wants, lanvi. Enn zour, bann disip ti anvi bril bann Samariten. Ti ankoler, ti anvi bril bann Samariten. Eski Lekris permet zot? Non. Non, non. Pa permet zot. Non, ditou pa permet zot. Li dezaprouv zot. Mersi Zezi. Enn zour, bann la, get bann lanvi la. Enn zour, bann la dir koumsa, get sa, nou pa le ziz. Bondie met ziz lor zot, met ziz. Zefte, Samson, et cetera, et cetera. E, you know, nou plin ziz, Samuel, tou sa, nou plin sa. Donn nou enn lerwa. Donn nou enn lerwa. Enn lanvi sa pou gagn lerwa. Parey kouma la, bann nasion otour de zot, zot anvi gagn lerwa. E kouma Bondie kalifie sa? Zot pe rezet mwa la. Bondie, Samuel, zot pe rezet mwa la. Dan zot lanvi, zot, seki mo apel enn became, enn devenir, zot vinn ennmi de Die. Mo frer, mo ser, les mwa dir ou enn zafer. Ki lanvi ou ena zordi? Ki ou anvi gagne? Eski ou anvi, ou'nn realize ena enn became deryer la? Oubien, kouma mo dir o depar, eski ou pa seki ou ete zordi parski ti ena enn lanvi dan lepase ki ou'nn forward, ki ou'nn anvi? Tre danzere. Mersi Zezi. Nou bizin examinn bien nou lanvi. Mind your wants. Nou kontign avek lanvi. Apre la, mo vinn ek sa zistwar became la. Nou kontign avek lanvi. Nou get le kote danzere pou anvi, pou wants. So kote danzere. E ena bann lanvi ki, defwa, petet ou pa realize, li pa vinn de ou, sa. Li ena, li pa vinn de ou. Mo pran enn lexanp. Kan lafiy Erod demann a so papa, "Donn mwa latet Zan Batis." Eski li ki ena anvi sa? Non, se so mama. Se so mama. Sa lanvi li pe forward la, se pa so lanvi sa. Se lanvi de so mama pou trouv Zan Batis so latet lor enn plato. Balaam, li al priye Die trwa fwa pou al rod plan de Die Parski ena enn anvi kelkepar, e se pa li ki ena anvi sa. Se lerwa Balak ki ena anvi sa. Li ena anvi modi lepep de Die. Li ena anvi modi lepep de Die. Right? E mintnan, se lanvi de Balak ki li pe forward devan Die. Se lanvi de Balak. Se pa so lanvi. Mo montre ou ki lanvi, defwa, li mal inspire. Li satanik tou. Li satanik tou. Tre inportan nou konpran sa. Delila, la deuxième femme de Samson. Delila, la deuxième femme de Samson. Li fer enn demann a Samson, dir mwa kot vinn to lafors. E zot kone, se pa so lanvi sa. Se lanvi de tou lepep filistin ki anvi kone kot lafors de Samson. Donk, se pa so lanvi sa. Se bann Filistin ki zisteman inn inspir li. Ena bann anvi ki diabolik, ki satanik, ki inspire de la jalousie, de lorgey. Get mem Pier, mem mo kapav dir Pier, li ena anvi ki Lesegner pa mor. Li ena anvi ki Lesegner pa mor. E Zezi Kris fer li konpran, se enn anvi di diab sa. Se enn anvi di diab. Donk, mo frer, mo ser, mo anvi montre ou, napa tou bann anvi mo kapav kontign avek sa anvi la. Mwa, mo dir, mind your wants, check to lanvi. Li tre, tre danzere. Li kapav satanik, seki to anvi la. Mem Pier inn pas ladan. Pa dir mwa ou enn disip, ou enn apot, pa dir mwa ou enn anfan de Die, ou pa rant ladan. Me Pier inn rant ladan. Li tre inportan. E defwa, kan to ena bann lanvi satanik, Satan pou donn twa li. Satan pou donn twa li. Li zis enn doner, li. Fo pa nou krwar Satan pa enn doner. Li dir a Zezi Kris, mo donn twa tou sa rwayom la. Li enn doner, li osi. Li pou donn enn kado anpwazone. A wi, li pou donn enn kado anpwazone. Fer bien atansion. Fer bien atansion. Zot kone, ena enn zistwar ki Labib koz miraz. Miraz, se kwa? Ena plizier sours ki mo'nn kontakte. E ena bann explikasion bien sinp. Se lasaler, lesoley, zwe bann dimoun, bann tour, ki pa vre. Mo pe koz plizoumwin dan dezer la, hein. Se lexperyans bann Arab sa, dan dezer. Zot kapav trouv enn oasis, enn porsion delo avek verdir e tou, e ki pa existe, enn miraz sa. E kan zot koste kot sa plas, zot sipoze trouv delo, enn oasis, kouma nou dir, delo, verdir, e ki plas la pa existe, li enn miraz. Me mo'nn trouv enn lot explikasion ki enpe boukou pli profon, e ki dir koumsa, non selman lesoley, non selman lasaler, non selman lezot fakter de lanatir ki kontribie ladan, se osi dezir sa dimoun. Sa dimoun la, li telman dezir bwar delo. Li telman dezir bwar delo. Li telman anvi bwar delo. Li telman swaf. Pa tou dimoun ki trouv enn miraz. Li vinn de lapar bann dimoun ki vreman swaf, vreman anvi bwar delo. E lerla sa parti de lanatir ki kontribie, soley, saler, kouma mo fek enimere la, kontribie ladan, li trouv enn ilizion. Li trouv enn oasis, li trouv enn miraz, li trouv enn miraz. Me prinsipalman, mo trouv sa, li dir koumsa, se dezir, lanvi, telman lanvi la for. Lanvi bwar delo la for dan li. Kontribie a fer li trouv enn ilizion. Zisteman, mo ankor avek anvi, tre inportan. Mersi Segner. Mersi Segner. Kouma nou fek trouve taler la, Akab e Zezabel, zot ena zafer krim pou sa. Lanvi enn zafer bien for sa. Alor, ena enn gard-fou. Ena enn gard-fou ki Bondie inn mete, tu ne convoiteras point du bien ton prochain. Sa, se enn extra gard-fou. To pa pou dezir dibien to prosin. Se enn lalwa. Se enn gard-fou ki Bondie mete. Kifer? Kifer sa gard-fou la? Se parski Bondie ti kone pou ena derapaz. Sirtou le Psaume 37 ki mo fek lir, verse 4, demann sa ki to leker dezire. E derapaz la kot vini la. To krwar to kapav demann tou seki to anvi. Non, li pa vre. Li pa vre. Labib koz lamour larzan. Li pa koz larzan ki enn problem. Non, li koz lamour larzan ki enn problem. Lamour larzan, se to lanvi. Se to lanvi. Sa, se enn zafer bien danzere. Bien danzere, bien danzere. Bon. Les mo montre kote danzere. Lanvi, se enn zistwar ki inn detrir boukou krwayan zordi. San zot realize ki, a lorizinn, se ti zot lanvi, sa. Boukou krwayan inn detrir. Enn lexanp, se Gehazi. Li ena anvi secure so lavenir. Vwala so problem. Li opre di met, li ena tou in toto, li ena tou plin. Mo pa tro kone. Mo pa tro kone kouma li gagn sa lanvi la. Li ena anvi secure so lavenir. Pou al rod inpe rises. Dan enn dibien ki zisteman, Naaman, lom de Die inn refize. Li kone lom de Die inn refiz sa. Li kone. Me li al ziska manti, sa ki drol la. Mo pe montre zot kote danzere de lanvi. Get ki arive, ena krim deroule. Ou trouve? Get la, montre nou kiksoz ki interesan. Koz manti lor nom di met. Li al dir Naaman, mo met, li al donn inpe kado, inpe manze, inpe whatever gift to amene. Li al koz manti lor nom di met. Zordi, lefwa la, enn ser pe koz ar mwa. Li dir mwa, ena bann legliz ki demann enn lofrand pou lotel. Se kwa sa? E li dir mwa, lofrand la, frer, se enn lofrand 10 000, 15 000 roupi sa. Enn lofrand pou lotel, se kwa sa? Akoz manti lor nom Bondie. Se out of greed sa. Sorti dan enn move panse, ou trouve? Sela pe dir mwa, bizin donn lofrand lotel dan sa legliz la. Mo dir, me kisannla sa listwar lofrand, donn lofrand lotel la, la? E dir mwa, kone pa tigit demande sa. 15 000, 20 000 demande sa. Mo dir, ah bon? Ou trouve? Akoz manti lor nom Bondie. Mo dir a tou seki pe koz manti lor nom Bondie zordi, fer bien atansion. Ena enn lexanp de Gehazi. Ena enn gran lexanp dan laparol de Die, de Gehazi. Zordi, kan ou trouv Gehazi, sipoze nou ti pe viv dan so lepok, nou trouv li lepre, nou dir, ki'nn arive? Li ti pou dir ou zisteman, akoz enn anvi sa. Ah bon, akoz enn anvi, ki to ti anvi? Mo ti anvi secure mo lavenir. Enn anvi sa, enn wants. Mind your wants. Tre inportan nou konpran sa. Tre inportan. Tre inportan nou konpran sa. Mersi, Segner. E Judas, se lamem soz, hein. Judas, se lamem soz. Ena telman lexanp. Kifer nou pa pran lexanp ladan? Judas, se lamem soz, li anvi secure so lavenir. 30 pies darzan. Lemet pe al mor, li fatige, dir li pe al mor, me kan li mor, ki mo fer? Mo aret travay, mo aret gagn manze. Li ena secure so lavenir. Li abandonn enn pie. Trip deor. Zoli la? Ou trouve? Mo fek dir taler la, mo ena enn bite, mo ena enn devenir. Lanvi, si ou dir Zida ki'nn fini parti, trip deor. Ki arive Zida? Mo lanvi sa. Zordi mo lanvi fer mwa devenir trip deor. Lanvi ena enn bite, so danzere ena enn bite. Lisifer ti anvi vinn kouma Die, li'nn bite Satan. Li'nn vinn Satan. Mersi Segner. Ena enn pasaz dan laparol de Die, Matie sapit 15. Dir nou koumsa, Zezi Kris pe repros bann sef relizie, bann pret. Zot dir bann dimoun, sa kas to ti kapav donn to mama, to papa la, amenn sa lofrand a Die. Zezi Kris kondann sa. Zezi Kris kondann sa. Matie 15. Ou trouve? Kifer bann relizie la dir sa? Parski zot greedy. Parski zot anvi gagn sa kas la. Pa donn to mama, to papa, hein? Non, pa donn to mama, to papa, Matie 15. Mo pa pe lir li. Mo ariv 9h30 la. Trouve? Non, pa donn to mama, to papa. Zezi Kris dir, zot dir, pa donn to mama, to papa. Right? Amenn sa pou lofrand a Die. Konbien mo'nn tande koumsa zordi? Koz manti lor nom Bondie. Koz manti. Mersi Segner. Se greed, se gourman. Se gourman. Mersi Segner. Bon, zordi, boukou, boukou kretien, zot viktim de bann dirizan, kwa, de bann lider ki greedy e ki tourn laparol de Die anba lao, hein, ki tourn laparol de Die anba lao. Matie 15 dir nou bien, Zezi Kris pe repros sa la. Mersi Segner. Mersi Segner. Zame lanvi li fini. Lanvi li toultan pe anvi plis. Lanvi li toultan anvi plis. Mersi Segner. Mersi Zezi. Ena enn misie ki ena enn grenie, ena manze ladan. Louis XII, li dir koumsa, mo kas grenie la, mo rann enn pli gro grenie. Mo ramas pli boukou manze. E mo dir a mon nam, korek mintnan, repoz twa, manze, bwar. Kone ki Bondie dir li? Pagla, fou, insanse. Vwala seki Bondie dir li. Insanse. Zordi mem to pou mor zordi. To pou mor zordi. Mo frer, mo ser, get ou lanvi. Chek ou lanvi. Kontrol ou lanvi. Pa les ou lanvi derape. Pa anvi tou kiksoz. Ena enn gard-fou, pa konvwat dibien to prosin. Non, to prosin BMW, les li trankil, to enn Minor, twa. Pa enn problem. Pa enn problem. Minor la, se la kat larou sa. Pa enn problem. Pa konvwat dibien to prosin. Tre inportan. Zordi, boukou kretien viktim de bann greedy leaders. Greedy leaders. Malerezman. Malerezman, li koumsa. Deryer sak, mo retourn ek sa mintnan, deryer sak anvi, ena enn bikem, ena enn devenir. Mwa, mo fek dir Lisifer, e mo dir osi Salomon, ti anvi enn bon lanvi, linn devenir ris. Tre inportan. Me mintnan, kouma mo fek dir taler la, seki ou ete zordi, defwa, li seki ou ti anvi dan lepase. Mintnan, regard sa. Samson, a so deziem maryaz, so papa ti opoz sa, li. A la premie maryaz, touzour enn Filistin, enn ti Filistin. Me nou lir kelkepar ki Die ti les sa ale, parski ti ena enn listwar pou bizin akonpli bann Filistin, sa mo konpran. Me la deziem, non. La deziem maryaz avek Delila, se totalman lanvi de Samson. Mem papa la inn konsey li lekontrer. Zot bien trouve, papa la inn konsey li lekontrer. Non, garson, pa marye sa tifi la, non, pa fer sa. E li persiste, li marye tifi la. Li ena anvi. Kan li aveg, atase ar poto, ki ou dir la? Pena enn bikem la? Ti dir Samson, kouma to'nn ariv la? Wi, mo ti ena enn fou anvi marye sa fam la. Mo ti ena enn fou anvi marye sa fam la. Bonom papa, to'nn ekout li? Non, to pa'nn ekout li. To pa'nn ekout bonom papa. Zordi kot to ete la, aveg, pena de lizie. To atase ek enn poto. To'nn vinn enn kloun bann Filistin. Kan prins anvi rezwir li, li amenn so kloun, li amenn twa. Kot to ete zordi? Deryer sak anvi ena enn bikem. Deryer sak anvi ena enn bikem. E zordi, mwa, mo dir, petet ou ete akoz enn lanvi dipase. Chek bien ou lanvi. Get bien ou lanvi. Mersi. Tou kiksoz koumans par enn lanvi. Mersi, Segner. Samson, mo pa krwar li ti bizin terminn koumsa. Mo pa krwar li ti bizin terminn koumsa. Kwaki Bondie inn grasie li, et cetera, sa mo dakor. Me fini vilin koumsa, mo pans pa. Se so lanvi. Get mintnan, mo pran de trwa ti exanp ase pozitif kanmem. E kan Saül, lerwa, mo koz lerwa, avan li vinn lerwa, kan li ti perdi, zisteman, lanimal de lafami, ki enn bourik, e zot a la resers, ek so kamarad a la resers. A enn moman done, zot inn dir, "Bon, nou retourn lakaz, parski bonom la pou gagn traka plis de nou ki zanimo perdi la. Les nou rant lakaz." Me still enn kiriozite dan zot leker. Still enn lanvi. Regard sa la. Mo redir, Saül e so kamarad, a enn moman done, kan zot fatige rode, pa'nn gagn zanimo la, mo koz lann, bourik la, zot dir, "Nou retourn lakaz, parski bonom la gagn plis traka, gagn plis traka pou nou ki bourik la." Apre, zot gagn lanvi. Zot dir koumsa, "Non, non, non, non. Still, mo anvi kone ki'nn ariv bourik la." Regard sa, regard sa. Still, mo anvi kone ki'nn ariv bourik la. Lerla, kamarad la kone, be, ena enn devin, enn sir, enn profet. Li tousel kapav dir twa ki'nn ariv bourik la. Zot anvi kone ki'nn ariv bourik la. Bon, perdi ou whatever, pa enn problem pou retourn lakaz mem la. Me les mwa kone ki'nn ariv bourik la. E deryer sak anvi ena enn bikem, e li vinn enn lerwa, donk. Wi, li al zwenn Samuel pou kone ki'nn ariv sa bourik la, e li retourne enn lerwa. Li retourne gagn rwayom dan so pos. Sa, li demann Saül, "Ki'nn ariv twa laba, Saül?" Enn lanvi, sa. Enn lanvi de savoir ce qui s'est passé avec l'âne. Ah bon? E mo sorti zordi avek enn rwayom dan pos. Sak lanvi ena enn bikem. Sak lanvi ena enn bikem. Mo pe sustain sa lide la depi de mo'nn koumans koz avek. Mersi Segner. Mersi Segner. Si mo get listwar de Babel, li drol. Die inn dir, fane, plin later, eparpiye, plin later. Be la non, anvi res enn sel plas. Anvi res enn sel plas. Mintnan, pou konstrir Latour Babel, zot bizin gagn kolaborasion de tou sa popilasion ki ti abite a lepok la. Parski pou konstrir enn tour parey, se pa trwa mason, kat mason ki fer sa. Non, se tou dimoun ki met lame a lapat pou rann sa. Donk, zot gagn kolaborasion tou dimoun. Finalman, tou dimoun ti ena preske mem lanvi. Tou dimoun ti ena preske mem lanvi. Ki lanvi ti ena? Ti ena lanvi pou fer enn gratsiel, enn skyscraper, kouma nou dir, enn gratsiel, enn apartman, enn gran konplex, zisteman pou tou dimoun res ansam. Ki zot inn bige? Confuse. Tou dimoun fane. Sakenn nepli konpran so kamarad. Tou dimoun inn eparpiye. Sak anvi inn bige. Donk, to pou devenir, twa. To pou devenir, enn devenir deryer enn lanvi. Zot inn vinn fane, zot nepli konpran zot kamarad. Li ase bizar, de vwazin, enn koz sinwa, enn koz alman. Li ase bizar. Finalman, to nepli kapav get to vwazin alman pou donn twa inpe dipin. Li nepli konpran twa. Ato mo sa manze. Bon, mo fer enn senario, mwa. Zot pe konpran mwa ki mo pe rod dir la. Fini dan enn divizion olie dan enn stabilite. Zot ti pe rod enn stabilite. E zot lanvi li ti move. Parski zot lanvi ti kontrer a laparol de Die. Zot ti pe rod enn stabilite. Right? Enn regroupman. Me zot lanvi inn bike, inn devenir, zot devenir kwa? Divize. Extra divize sa kou la. Divize dan langaz. Mersi Zezi. Deryer sak anvi ena enn bike. Deryer sak anvi, sak fwa mo dir sa la. Deryer sak anvi ena enn bike, ena enn devenir. Fer twa bien atansion. Mind your wants. Get bien to lanvi. To pa ena drwa anvi tou kiksoz. Ah wi, frer, Psaume 37, verse 4 dir koumsa, seki mo leker dezire. Ah, tiens, vre mem sa? Non. Si Bondie to delis, non, li pa pou marse la. Li dir bien fer Bondie to delis. E to bann demann bizin restrin, bizin restrin ladan. Trouve tre, tre inportan nou konpran sa. Lapot Pol ti anvi detrir le kristianism o depar de so lavi. Trouve? Li sorti, li ale pou al detrir bann kretien, le sekt, kouma li apel sa. Li anvi detrir. Ou kone ki li devenir? Li vinn enn kretien limem. Deryer sak anvi ena enn bike. Ant anvi detrir, li finn become enn apot. Li finn devenir enn apot. Wi, mo frer, mo ser, ena enn bike, ena enn devenir. Li bien danzere to anvi tou kiksoz. Ena enn gard-fou, pa anvi dibien to kamarad. Pa konvwat dibien to kamarad. Non, pa konvwat dibien to kamarad. Li danzere. Lanvi bizin ena baraz. Lanvi pa kapav larg li. Nou gete o depar. Lanvi, li bien fou sa. Li anvi tou li. Lanvi, lanvi, lanvi dan lom. Lanvi. Wants. Li anvi tou li. Si ou pa metriz li, malerezman, ou pou ena bann bike diferan. Ou pou ena bann devenir diferan. Tre inportan nou konpran sa. Bann Zwif, zot zalou bann vwazin ki gouverne par lerwa. Enn move lanvi sa. To pe gouverne par Bondie, twa. To pe gouverne par Samuel, par ziz. Ki lagratel to al rode pou al gouverne avek enn lerwa? E zot inn insiste lor la. Zot inn insiste lor la. Zot vinn ennmi de Die. Zot vinn ennmi de Die. Mo frer, mo ser, mo pran 40, pa 45 minit, mo pa kone. Me mo dir enn zafer ki bien. Chek ou lanvi. Chek bien. Met ou lanvi lor enn balans. Si Bondie ou delis, ou lanvi bizin mizire ar sa. Bizin mizire ar sa zistwar Bondie ou delis. Ou pa kapav demann ninport kwa. Ou pa kapav demann ninport kwa. Zordi, boukou kretien dan bann sitiasion ki move, ki pa bon. E zot pa kone ki explikasion. Kan zot demann sa lezot, me nou pa kone, frer, me pa kone. Tou dimoun zot pa kone. Tou dimoun zordi, boukou lider ki mo kone, zot pa kone. Me eski nou ena rezon zot pa kone? Mo pou explik sa pli tar. Mo vinn ek enn mesaz pli tar lor la. Get sa, Labib dir nou, les choses cachées sont à l'Éternel, les choses révélées sont à nous. Zeremi dir koumsa, invok mwa, mo pou reponn twa, mo pou anons twa bann kiksoz ki kasiet. Me kot zot pa kone, rantre ladan? Kot zot pa kone, rant ladan? Non, li pa kone, se enn move repons. Pa kone, frer, sa mo ladan, Pa kone frer ki fer mo ladan. Non. Bizin kone ki fer to ladan. Enn parmi zordi, se to lanvi ki amenn twa la. Se to lanvi di pase ki amenn twa la. Wi. Demann Lisifer, kouma li vinn Satan. Enn bel transformasion, hein. Mo pa dir li ki finn aret zoli, aret parfe, non. Petet fizikman, lantite la, li res parey. Me zordi, li kondane avi. Pena repantans pou li. Pena repantans pou li. Ou ena kalite regre sa? Pena repantans pou li. Trouve? Linn devenir Satan. Linn devenir. Akoz ki fer? Akoz enn lanvi. Se enn lanvi sa. Li ti anvi so zetwal lao de Die. Pli lao ki zetwal de Die. Get so lanvi enn kou. E mo kapav dir kouma mo fek dir taler la, koze kreol, so lizie pli gro ki so vant. Tou sa ki li ti ena la la. Tou sa ki li ti ena la la. Sa kantite pier presie li ti ena la la. Oh mon Die, mon Die. Ki to anvi ankor? Mo frer, mo ser, mo terminn avek sa se matin. Mind your wants. Check to lanvi. To pa gagn drwa anvi tou kiksoz. Non. Ena bann danze dan lanvi. Mind your wants, tre inportan. Amen. Alor, se matin, mo pran konze ek zot pou nou retrouv nou dimans prosin. Mem lie, mem ler, mo pou la. E si zot pe al dezene, wi, zot bon apeti. Mersi.